Ekj wensch junt Gott sienen Säajen vondoag un daut wie muchten werkjlich eefach uk dän Säajen von Gott erlangen, daut wie kjennen jlekjliche Famielje sennen, disen 2021. Un dit 2020 hab wie veleicht väl Dinja jelieet. Ekj weet nich, woo june Tiet es jewast dan, oba ons haft et scheen jegonen, wie sent sea jesäajent jewast. Un wie muchten daut wie kjennen wieda aula jesäajent woaren. Vondoag well wie wada ons een Thema gaunz kort een bät bekjikjen. Un dit Thema haundelt sikj vondoag äwa een Dinkj, wua doa soo weinich äwa jerät woat en de Famieljes, wua doa nich soo sea äwa Acht jejäft woat. Un ekj mucht daut vondoag een bät wellen met vejlikjen met dän Stoff opp de Däarenjerechta, waut doa foaken nich to seenen es, oba doa es een doll Stoff. Een bät von daut well wie vondoag uk räden, waut doa foaken en de Famielje es, doa sent Trubbels, oba doa woat nich von jerät. Un wie weeten nich, waut daut es fa een Trubbel. Oba ver daut, väajet Mol haud wie een bät äwa daut de Mana, dee sellen äare Frues ieren un äwa waut fa een Wajch daut to doonen. Vondoag well ekj bloos noch een Varsch mea von daut metdeelen, waut wie finjen en Spricha Kapitel 11, Varsch 16. Un dit jeit om eene Fru. Daut sajcht hia soo: Eene leeftolje Fru erlangt Ea. Aulsoo daut sajcht, eene leeftolje Fru, dee kjricht Ea. Soo nu es et vondoag, daut de Frues sikj daut uk unjasieekjen. Kjrie ekj Ea, wäajen ekj leeftolich sie? Ooda kjrie ekj nich Ea, wäajen ekj nich leeftolich sie? Ooda woo steit et hia soo met? Un soo, un dan daut aundre Poat sajcht, un een Jewaultdoonda erlangt Rikjdom. Aulsoo, een Maun, waut doa sea schaufen deit, dee erlangt Rikjdom. Un krakjt soo es daut eene Fru, waut doa sea leeftolich es, dee kjricht jeieet. Dee leewen see uk, dee kjricht Ea. Un soo mucht wie ons doa soo eemol een bät Jedanken äwa moaken. Oba nu woa wie wieda gonen en dän Thema, von waut wie wellen räden vondoag. Un daut finj wie hia en Spricha 11, Varsch 2, von waut wie wellen räden. Un soo hab wie noch mea Varschen, waut wie ons wellen bekjikjen. Dit sajcht hia soo: Kjemt Äwahaunt, soo kjemt uk Schaund. Oba bie de Beschiedenheit es Weisheit. Aulsoo waut dit hia soo meent, daut kjemt Äwahaunt, daut meent, kjemt de Stolt en ons Hoat nenn, soo kjemt uk de Schaund. Oba bie de Deemietje, doa es Weisheit. Aulsoo välmols hab wie nich de Weisheit rajcht, onse Famieljes opptotrakjen, un wäajen waut nich? Wäajen de Stolt, von waut ekj aul räd. Eenjemol hab wie somewhere een bät Stoff opp de Däarenjerechta, un daut wie sajen, wie haben een sea feinet, reinet Hus veleicht. Un oba daut Stoff doa soo von de Däarenjerechta hab wie veleicht nich aun jedocht. Ooda veleicht, na, daut es de hinjaschte Stow, daut bodat nich. Un oba wan Christus en ons Hus wonen deit, wan de Heilje Jeist en onsen Kjarpa bennen wonen deit, dan brukt daut, daut aules jereinicht woat. Un wie wellen ons eemol een bät bekjikjen äwa waut deit de Stolt en ons. Un doa woa wie ons hia soo nu wieda bekjikjen. Wan wie noch een Varsch ons muchten bekjikjen, en 1. Johanes, doa finj wie een Bibelvarsch. Un eenje wudden veleicht sajen, na, dit haft veleicht nich met dän Stolt to doonen, oba werkjlich haft et met dän Stolt uk to doonen. 1. Johanes, Kapitel 2, Varsch 16, doa sajcht ons daut es dit: Dan aules, waut en de Welt es, de Fleescheslost un Uagenlost un Prahlerie met däm Vemieejen. Un dan, dit haft to doonen met stoltet Läwen. Aulsoo daut es met Dinj ennalich uk, uk utalich, es nich von däm Voda, sonda es von de Welt. Aulsoo wan wie dän Stolt han, daut sajcht, daut es doa nich von däm Voda. Ekj jleich daut soo, aus de Spaunische daut sajen, daut doa väl kloara daut doa han, daut sajcht, y a la vanagloria de la vida. Aulsoo daut es aule Habsucht, daut wie muchten aules han. Daut saul aula om ons gonen un om mie läwen un daut haft met Stolt to doonen. Daut sajcht, daut es nich von dän Voda. Aulsoo von wua es daut dan, wan daut nich von dän Voda es? Dan weet wie daut, wan daut nich von dän heiljen Voda es, dan es daut von dän Satan. Daut es dan gaunz kloa. Un soo woa wie ons nu noch bekjikjen, noch eemol bekjikjen, es Stolt Sind en ons Hoat bennen. Un von dän Stolt, waut et hia räden deit, daut rät nich von Kjleeda ooda soone Dinja. Daut rät hia soo von ennalich en ons Hoat bennen. Daut es von waut et räden deit. Wie haben sea väl Missvestentnis äwa Stolt, waut Stolt bedieden deit. Sea väl Menschen, dee denkjen bloos fuaz aun dän Näakjsten sien Belt veleicht ooda aun dän Näakjsten siene Kjleeda. Un oba daut haft nich met daut to doonen. Dan sell wie emma fuaz kjikjen, woo es dis Maun ooda Fru, woo sent dee ennalich en äa Hoat? Haben dee een Stolt ooda sent dee leeftolich un sent dee metdroagent ooda woo sent dee? Wan wie ons mol disen Varsch hia soo bekjikjen en Spricha 21,4, doa sajcht daut: Stolte Uagen un Huachmoot em Hoat. Seenen wie daut daut nich uttalich es, daut sajcht em Hoat. Es de Laump de Gottloose sent Sinden, sajcht daut. Aulsoo daut es een Licht fa de Gottloose. Aulsoo wan wie nich wellen Gottloose sennen, dan bät, ha wie dit nich en ons. Eenje sajen veleicht, no, dit es nich to Christen jerät, dit es to Gottloose. Oba dit sajcht doa, wan wie stolte Uagen un Huachmoot haben, daut es eene Laump fa de Gottloose. Soo dan, doo wie an aul Dach met daut Stolte, dan sent see rein fuaz. Un wie weeten daut aul dee, waut wadajebuaren es, dee weeten daut dee waut nich sent, woo sea dee kjikjen opp onse Fäla. Na, wan wie Dinja doonen, dee woaren sea leicht ons dan sajen: "Oh, see, dee nanen sikj Christen, nu kjikj mol, waut dee daut deit." Soo, wie dan woa wie eene Laump. Doawäajen es daut wichtich, daut wie väasechtich sent, daut wie nich Stolt en ons haben, om daut dee kjennen nich mol ons Dinja orrajcht bewiesen. Oba hia rät daut von daut, daut jeft, daut es Sind. Nu woa wie ons bekjikjen, waut deit Sind dan en ons. Un doa woa wie ons bekjikjen en Jakobus 1,15. Un daut es hia soo gaunz wieetvoll, woo wie daut hia soo seenen kjennen, woo daut Wuat Gottes ons sajen deit, waut daut Stolt deit. Wie wellen noch kjikjen, woo kjenn wie weeten, aus wie Stolt en ons haben. Doa woa wie uk kjikjen, soo bliew aunhoolen, woa wie noch wieda een bät kjikjen. Hia sajcht daut nu, en Jakobus 1,15 sajcht daut: "Doano, wan de Lost empfangen haft, brinjt see de Sind. Oba de Sind, wan see jedonen es, brinjt dän Doot." Aulsoo seenen wie de Lost, wan wie Stolt en ons haben, dan ha wie uk Lost. Un dan waut passieet, un wan de Sind doa soo ieescht jedonen es, dan sajcht daut, dan brinjt dee dän Doot. Un waut fa Doot brinjt daut? Daut brinjt een jeistlichen Doot. Aulsoo, daut haft hia nich met een fisischen Doot to doonen. Wan dan läft hia aul kjeena, nich, dan wia dise Grupp ladich un hia wudd uk aul kjeen Rädna sennen, wäajen ekj sie hia uk väl met soo kort aunjekomen. Ekj sie dankboa fa dit Thema studieren un daut ekj doa ha kunt daut Stolt aufloten. Soo, ekj sie doa sea froo fa. Un soo weet ekj, waut een jieda eena wäa, waut een deemootjet Hoat haben, von dee, dee waut daut uk to seenen kjrieen, oba wäa een stoltet Hoat woat haben, dee woat hia rutgonen un woat sajen, no, waut dee sajen, no, no, dee woat sikj too groot doonen, om sikj deemootjen ver dän jerajchten Gott un sikj reinjen. Eenjemol brukt daut, daut lot daut sennen, woo schmock daut Hus aulawäajen sitt, woo scheen daut rikjt, oba daut Stoff von de Däaren jerajcht, daut mott uk noch aufjewascht. Un soo ha wie daut em Christenläwen uk. Woa wie ons noch een Varsch bekjikjen en Spricha 8,36. Doa sajcht ons daut: "Oba wäa aun mie sindicht, deit siene Seel Jewault aun. Aule, dee mie haussen, leewen dän Doot." Aulsoo hia sajcht ons daut eemol, aul dee, dee doa soo am haussen doonen, dee leewen dän Doot. Un soo waut bediet dit hia? Aulsoo dit haft hia uk to doonen met de Sind. Wan wie Sind doonen, doamet doo wie aul am haussen. Doamet doo wie aul am daut Jäajendeel. Dan doo wie aul nich daut, waut wie sellen doonen. Dan go wie aul daut Jäajendeel. Un daut sajcht hia soo: "Oba wäa aun mie sindicht, deit siene Seel Jewault aun." Aulsoo, wie doonen ons selfst Schoden aun, wan wie sindjen doonen. Daut es waut doa soo passieren deit. Un soo, dan weet wie daut hia, un dan brinjt daut dän Doot. Un daut sajcht doa soo, dan leew wie dän Doot. Un soo, daut es waut wie dan doonen. Dan kjikj, dan leew wie dän jeistlichen Doot, wan wie sindjen. Wie sajen veleicht, no, wie doonen nich, oba ennalich doo wie doch. Wan wie jleewen, de Sind es daut wieet, dan doo wie doch dän Doot leewen, dän jeistlichen Doot. Un von waut fa Doot rät et hia? Dit es een eewja Doot. Een Doot, waut fa eewich enne Hal es. Un soo, daut es een sea schlajchta. Un aulsoo, waut ha wie hia soo nu jelieet? Wie haben hia soo eemol jelieet, daut wan wie Stolt haben, dan veschwinjt ons uk de Weisheit. Daut sach wie en dän ieeschten Varsch. Un daut näakjste Dinkj, waut wie haben jeseenen, es, de Stolt brinjt ons Doot, een jeistlichen Doot. Aulsoo, daut es waut wie hia jelieet haben. Un oba nu well ekj dree Punkten metdeelen, waut ons woaren frie moaken von disen Stolt. Un daut Numma eent es Leew. Wan wie leewen, dan haft et kjeen Stolt mea Rum. Un twee es vejäwen. Wan wie vejäwen, dan haft et kjeen Stolt mea Rum. Numma dree, daut es daut aunnämen. Daut aunnämen, okay, ekj hab Stolt un jo, ekj woa hia Buss äwa doonen. Daut deit ons frie moaken von dän Stolt. Soo, nu woa wie hia een kjlien bät äwa een poa Dinja äwagonen. Woo kjenn wie weeten, aus wie dän Stolt ennalich haben? Un dit sent sea wichtje Punkten, wua ekj haud äwa nojedocht un wua ekj daut eefach gaunz kloa biblisch finj, daut dit haft met Stolt to doonen. Aulsoo Stolt, daut es eemol de Wortel von Sind. Wan wie Stolt en ons haben, daut es, wua wie nich väl waut aun Rum jäwen, wan wie uk Sind doonen. Oba wan wie daut Stolt rutoabeiden, wan wie een deemootjet Hoat haben, dan doo wie fuaz Buss äwa Sind. Numma eent es, dan doo wie nich vejäwen. No, jana haft mie daut jedonen, no, ekj mucht dän daut leefste nich mol mea seenen. Un soo daut es nich vejäwen. Un daut näakjste es, wan de Näakjsta ons om Vejäwunk froagen deit, dan woa wie uk vejäwen, wan wie Deemoot haben, oba wan wie Stolt haben, doo wie daut nich. Un wie woaren uk ennalich dän Näakjsten nich vejäwen. Un waut deit Onvejäwnis? Daut es Jeft, daut es waut daut es. Un dan hia soo, daut näakjste Poat es, un daut deit ons uk wajchhoolen von de Jemeenschoft. Daut es waut Stolt en eenem deit. Daut näakjste es, wan du soo een Brooda ooda eene Sesta ons well vemonen äwa eene Sind, daut nich aunnämen. Oh no, ekj weet bäta. Oh no, no, du, wäa best du? No, du west mie bloos rechten. Daut es Stolt en ons Hoat, wan wie dän Wajch denkjen. Wie sellen ons freien, wie sellen hupsen un freien ons, wan du wäa aun ons waut en Rum jeft. Un dee well ons halpen reinjen. Daut es mol soo to sajen, wie wellen äwa een Wajch gonen un du kjemst een Foatich un somewhere, dee well ons fausthoolen, daut wie doa nich äwa gonen, wäajen dee sitt, daut du kjemst een Foatich un wie seenen daut nich. Un dan sent wie doll, daut ons fausthelt, daut ons nich lat äwa gonen, oba wie wellen nich stoawen. Wie wieren voll von Läwen, daut wudd een bät funny sennen, nich? Un soo funny es daut uk, wan wie ons nich loten vemonen von dän Näakjsten, wan wie Sind doonen. Un soo, daut es een sea wichtjet Dinkj. Un daut näakjste es, wie wellen nich Sind metdeelen, wan wie Sind en ons Läwen haben, daut es Stolt. Wie wellen dee nich metdeelen. Un daut noch näakjste es, wan du somewhere ons de Woarheit sajen deist. Wie seenen daut aul, daut es de Woarheit, oba wie wellen daut nich jleewen. Kaun met Lieren to doonen haben. Ekj hab daut mearemol beläft un ekj well hia nich werkjlich äwa räden, oba soo väl mol dan wudd ekj haben, wäm waut metjedeelt von ut daut Wuat Gottes. Toom Biespel, ekj wull eenen Finteljet metdeelen, aus de Hauptbedakjunk. Dan wudd ekj an de Woarheit metdeelen, oba dee wellen opp kjeene Wajch jleewen. Wäajen see haben daut mol sest wua aundasch jehieet, nu seenen see daut gaunz kloa, daut daut disen Wajch es, oba dee wellen daut dan noch nich jleewen. Daut es Stolt. Vondoag hab wie sea väl Spoolungen en Kjoakjen wäajen waut, wäajen Stolt. Nu well ekj hia noch eemol een bät waut metdeelen. Wäajen waut es dit Stolt soo oajch? Wäajen waut es daut soo wichtich? Von waut foll Satan mol? Hab wie ons daut mol nojedocht? Wäajen waut foll Satan? Daut wia wäajen Stolt. Met waut well dee ons nu jriepen? Met Stolt. Ekj well junt hia een kjlien bät eene Jeschicht metdeelen, woo wie Menschen daut haben, woo wie sent. Wan wie wudden irjentwua sennen, ekj weet daut, wan eena dicht bie een Swimmingpool wudd gonen, ooda wua wie ons kjennen bie boden, wie wudden dicht bie gonen, un wie wudden veleicht een scheenen Hamburger äten, ooda een Sera haben, un wie wieren fein aunjetrocken un aules, wie wullen, wie jinjen doa bloos rom, bloos jrod soo. Un opp eemol komen onse Frind dicht bie un wie seenen daut nu soo too lot, toom daut dee ons doa nich kjennen nenschubsen. Waut doo wie dan, wan wie daut seenen, dee woaren ons doa nenschubsen? Dan pak wie bloos soo väl uk aun aus wie kjennen, om daut dee uk woaren doa nen motten, nich soo? Un soo, daut es krakjt waut Satan deit. Hee es jefollen von Stolt. Nu prooft hee soo väl to jriepen met dän Stolt, aus hee kaun, om daut doa noch mea woaren nen doonen. Un daut es waut doa soo passieet vondoag dän Dach. Vondoag hab wie uk soo väle Prädja, waut doa soo väl Stolt haben, wäajen dee loten sikj nich deemootjen. Aulsoo wan, jo, wan du wäa wudd gonen sajen, kjikj mol, dit es oajch, waut hia soo aunjeit enne Kjoakj, dan wudden de Prädja, wäajen see Prädja sent, wudden see daut nich toostonen, nich? Daut hab wie vondoag dän Dach uk sea oajch. Enne Famieljes hab wie dit sea oajch, dän Stolt. De Kjinja, dee sent väl kjlieekja aus de Elren. Dee weeten aules väl bäta, wan de Elren met daut Wuat Gottes de Kjinja wellen äa Maun, oh, no, jie sent bloos noch en de oole Sitten bie, nich? Un dee horchen nich. Dee sent soo väl kjlieekja. Un daut es Stolt. Frues wellen sikj nich loten, wua trajcht, jo, en loten, nu hab ekj nich daut rajchte Wuat. Dee wellen sikj nich loten wua vemonen, wäajen Dinj, veleicht wäajen Kjleeda, wäajen waut emma daut mucht sennen, nich? Daut es bloos een eefachet Dinkj, waut ekj doa saj. Kjleeda es mie goanich wichtich. Oba dee wellen sikj nich loten vemonen wäajen Stolt. Ooda de Maun, dee well sikj nich loten vemonen, veleicht drinkjt dee, veleicht schmeekjt dee, veleicht deit dee irjent Dinj. Un de Fru sajcht, ekj wudd daut soo jleichen, wan du daut deist opphieren. Oba waut jleefst du die? Du hast daut, jo, un daut es Stolt, wan wie fuaz veschmieten doonen. Un Deemoot es stell sennen, un dan, wan wie wellen doa waut äwa grunzen, wäajen waut dee ons han vemont, dan go wie to Gott grunzen. Daut es Deemoot. Un oba dan woa wie goanich, to Gott woa wie ons daut goanich. Un soo, dit sent waut Dinja, un doatoo wudd ekj bloos ons sea Moot moaken, wua wie ons kjikjen, aus wie noch waut Stoff han opptoriemen. Un soo aus wie aul jehieet hauden, Leew, Vejäwunk un daut aunnämen. Daut es, woo wie kjennen frie woaren von dise stolte Dinja. Doatoo mucht ekj ons eemol enloden, aula no een Varsch to gonen en Openboarunk. Wua wie doa soo een Varsch ons bekjikjen, waut wie doa soo finjen doonen. En Openboarunk Kapitel 2, doa soo von 5, dän feften Varsch well ekj läsen un dan derch 7 well ekj hia soo eemol läsen. Daut sajcht: Aulsoo jedenkj von wua du jefollen best, un denkj om, doo Buße, un doo de ieeschte Woakjen. Oba wan nich, soo kom ekj, nu sajcht Jesus, dan sajcht hee, soo kom ekj no die un woa dien Laumpenlicht von siene Städ wajchschuwen, wan du nich omdenkjen, Buße deist. Dit es waut hee sajcht. Wan wie nich woaren Buße doonen, dan kjemt hee un hee woat onsen Laumpenlicht wajchnämen. Un daut es, ons Nomen es en daut Läwensbuak nenjeschräwen un hee woat daut doa wajch, wan wie nich woaren omdenkjen. Un dan sajcht hee soo wieda: Oba dit hast du, daut du de Woakjen de Nikolaiten haust, dee uk ekj haus. Wäa een Ua haft, hia, waut de Jeist de Jemeenden sajcht. Däm, dee doa uthelt, däm woa ekj to äten jäwen von dän Läwensboom, dee en däm Paradies Gottes es. Un wie wellen von däm Paradies Gottes, von doa soo äten, dan woa wie uthoolen. Un dee sajcht, wäa doa uthelt, däm woat hee jäwen. Aulsoo woa wie bestendich bliewen, woa wie en Christus bliewen un wieda wajch gonen. Un daut es nich soo schwierich, doa bennen to bliewen, woa wie bloos nich de Sind deelnämen. Woa wie bloos dän Stolt rut oabeiden. Un dan woa wie doa bennen bliewen. Aus wie sagen, waut daut deit, de Sind brinjt dän Doot, un daut es jeistlicha Doot. Ekj wensch junt Gottes Säajen un mucht jie eene jlekjliche Ehe haben un Famielje. Un ekj froag junt, daut jie woaren wieda bäden fa dise Themas to brinjen. Gott säajen junt.